Sean Bradley efo'r gig gornel, penniad Cartwright yn cael ei throi dros y bar gan Zach Jones. Beniodd Cartwright y bel i lawr, fysa'r adlamiad wedi gallu bod yn lletwydd i'r golwr. Henry Jones. Gliriad o, yn cael ei rhwystro, Goset allan at Darren Thomas. Croesiad Thomas. Ei ffenio allan o'r bell, ac Edwards! Ergi dros di ben gan Lloyd Marsh Hughes. Ac oedd rhaid i Zach Jones gael blaen i fysad ati. Y dorf ar yr ofal yn gwerthfawrogi'r ymdrech yna. Giles Richards, Henry Jones yn oedd eto. Codi'r bel ymlaen tuag at y gwrs Cosby. Mae'n cael ei ffenio lawr at Fawcett. A Josh Tibbett yn ymateb yn sydyn unwaith eto. Bel ymlaen i mewn i gwrs Cosby Caernarfon, yn creu problema. A fe oedd bron i ben Fawcett, wneud y mwyaf o'r cyfla. Kai Power Roberts yn darllen y bas ymlaen. Cael ei droed i mewn a dwy'n y meddiant i Caernarfon. Croesiad Goset yn cael ei rhwystro, mae'n dod nôl tyfo! A bron i Danny Goset, sgorio am y tro cyntaf tymor yma. A fe na Zach Jones yn ei binc llachar yn dda i gael ei lawr i'r dde a troi'r bel tu ôl am gornol. Sean Bradley efo'r gic, cic ddofn troma. Cael ei ffenio nôl i mewn! A Lori Bell sy'n rhoi Caernarfon ar y blaen. Chydig dros awr wedi mynd ar yr ofal a Lori Bell yn sgorio am y tro cyntaf ers gêm dwytha y tymor blaenorol. Ioan Evans efo'r gic i fyny'r all, tuag at y postyn agosa! Ac unwaith eto, Josh Tibbett yn dod i'r adwy yn ymateb yn sydyn i'r beniad ac yn cadw y tîm cartre ar y blaen. Giles Richards o dan, dipyn o bwysa. Cartwright i dŵn y bel oddi arno fo. Rhys Allen di hwn, ar draws a Thomas! A mae Darren Thomas wedi dwblu mantais y tîm cartra. Cefnwr de, Hwlffordd o dan bwysa. A Rhys Allen, pan gath o'r bel yn y canol, so wedi gallu mynd i hun, ond fi'n sylweddol o fo, bod Darren Thomas tu allan iddo fo. A di'r cofi Messi ddim yn methu heina.